meunyoe peugah hana main bola, boh soe nyang hana main? Pakon lé geutanyoe hanjeuet, peue hanjeuet keudeh? Tapeugah peraturan lagée peraturan nyang sesuai dengan agama. Main-main nyan teungku nyan buet mubah selama tidak mengandung dosa, selama tidak ada taruhan, selama tidak ada dendam, selama tidak ada saling menyakiti. Pakon geutham pertandingan dalam agama? Pertandingan nyang pakiban nyang geutham dalam agama? Pertandingan yang membawai kepada permusuhan. Setiap daripada yang namanya pertandingan, pasti ada dendam di antara kedua kelompok. Soe nyang talo, pasti han geuteurimong. Maka dalam agama nyoe, dalam agama Islam, trok Rasulullah untuk mendamaikan semua masalah. Kapan Rasulullah geutham? Kan hana geutham lé Nabi nyang nan permainan. Bahkan na perlombaan dalam agama. Jameun nyang geuajak, bahkan sunnah, lomba memanah, lomba melempar, lomba pacuan kuda, geusediakan piala. Rasulullah sendiri nyang peugét perlombaan. Andai kata na dua boh kelompok, nyang dua boh kelompok nyoe ingin geuneuk peugét saboh pertandingan. Kelompok A, kelompok B ingin bertanding. Kedua-duanya telah menyediakan hadiah. Artinya, lé kelompok A ipeuduek péng 1 juta, lé kelompok B dipeuduek péng 1 juta. Soe nyang menang sama dengan berhak mengambil uang 1 juta nyang na bak kelompok nyang laén. Soe nyang menang, maka akan dimiliki hadiah nyang na bak kelompok nyoe keu kelompok nyoe. Taruhan namanya. Adakah itu boleh? Meunyoe lagée nyan cara, han boleh. Nyang boleh, kelompok A menyediakan uang 100 juta, kelompok B menyediakan uang 100 juta. Ka terkumpul kaimat lé panitia dengan péng 200 juta. Soe nyang menang, péng 200 juta ijok keu nyang menang. Meunyoe lagée nyoe keujadian nyoe judi. Nyak bék jeuet keu judi bagi. Itulah kedatangan agama. Agama hadir mendamaikan. Meunyoe geukheun dalam kitab dengan tim muhallil, payah beuna pihak keulhée, peucina buta bahasa Aceh. Kirém kelompok laén saboh treuk ataupun dua boh. Mereka tidak dipungut biaya. Beuna kelompok C, beuna kelompok D, paling kureueng si C. Hadirkan satu kelompok untuk sama-sama ikut dalam permainan nyoe. Mereka tidak dipungut biaya. Andai kata lhée boh kelompok nyoe bertanding, nyang menang kelompok C, maka kelompok A, kelompok B mesti rida. Uang 200 juta sah milik kelompok C. Meunyoe hanjeuet bék main. Pakon bék? Agama geutham. Peue geutanyoe nyoe ureuëng prang agama? Peue geutanyoe nyoe ureuëng lawan Rasulullah? Bak babah tameuseulaweuet. Tetapi kita membuat air mata Nabi keluar dengan air mata darah. Béklah syahram dua, bék meunan. Maka jameun-jameun kon ka lheueh na perlombaan. Lomba memanah artinya na manfaat keu agama. Nyang geukheun deungon göt agama, Islam nyoe agama göt. Man agama Islam nyang na bak tanyoe ék göt, meunyoe tanyoe hana göt, agama nyoe reuloh. Meunyoe göt geutanyoe, agama akan dipeugöt geutanyoe. Nabi ka lheueh neukheun, dumpeue teungku lagée nyan. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala neupeugah, bék ka berpaling daripada agama lôn. Meunyoe gata taplueng bak ata nyang lôn peugah, sama dengan gata sendiri yang bermasalah. Kiban cara talawan Allah? Pajan na meunang ureuëng lawan Allah? Fir'aun ilawan Allah, maté. Namrud ilawan Allah, kumah. Abu Lahab ilawan Allah, ilawan Rasulullah, maté. Karun ilawan Allah, gara-gara jisayang keu hareuta dikeubah Nabi Musa. Ilawan agama, dia itu tenggelam. Meunan-meunan keuh. Kaum Ad, kaum Samud, sampai awaknyan mantong geutinggalkan berita dalam Al-Qur'an. Itu sebagai bukti yang bahwa Allah tak tidur. Peue neupeugah lé Nabi, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Tanda-tanda Islam itu sudah mulai membaik pada seseorang. Islam göt, Adakah até trok Islam bak geutanyoe ék göt Islam nyan? Peue geutanyoe nyang akan reuloh Islam ataupun Islam nyang akan dipeubah geutanyoe? Meunyoe ureuëng gobnyan geupeugah droe Islam, dia itu secara sepintas orang baik. Adakah baik Islam yang ada padanya? Tergantung, Nabi neupeugah. Tanda-tanda Islam itu sudah mulai membaik. Islam ka göt. Islam nyoe han sampai rhot keuhormatan watée duek bak geutanyoe. Meuseue contoh meu'ah cakap lôn peugah. Nyoe meu'ah bak syedara-syedara lôn, seumoga geutanyoe mandum dalam lindung Allah. Nyang ka salah beugeupeumaáh tanyoe lé Allah, artinya beuneubri hidayah, beuneubri keukuatan untuk bertobah. Sidroe ureuëng geupeubuet salah. Sidroe ureuëng dalam agama nyoe, dalam dunia nyoe, gobnyan geupeugah droe ureuëng Islam, tapi gobnyan hana geuseumayang. Ataupun gobnyan ka lheueh geupeubuet buet salah nyang geularang lé Allah, geumujudi lah, geuceumeucue meuseue, ataupun geupeubuet buet nyang hana geugalak lé Allah. Tanyoe taturi buet nyang hana geugalak lé Allah. Nyan Islam nyang na bak geutanyoe nyan diklik. Kenapa kita menyakiti dia? Apa salahnya? Padahal Islam itu hadir untuk melindungi kita, tetapi kenapa kita tidak melindungi Islam? Selama Islam mantong na bak badan geutanyoe, tanyoe mantong na dalam pengakuan Islam, tanyoe mantong tamaku Islam nyoe agama tanyoe, maka Allah akan geulindungi kehidupan geutanyoe. Meunyoe tanyoe taneuk garéh, na göt Islam bak tanyoe, Islam göt. Até trok bak tanyoe na göt. Göt ngon hana Nabi neukheun. Di antara tanda-tanda Islam itu membaik pada seseorang, tarku ma la ya'ni. Peue makna tarku ma la ya'ni? Kita berani dan sangat berani akan mengakui sejujur-jujurnya dan meninggalkan dengan sepuas-puasnya sesuatu yang tidak ada faedahnya, baik untuk dunia apalagi untuk akhirat. Nyan geukheun ureuëng göt dalam Islam. Makna jih peue? Tanyoe han tatem peubuet buet nyang buet nyan merugikan geutanyoe untuk akhirat. Meuatéh nama buet nyang jeuet keu meukarat uroe kiamat, meukarat até maté dalam liang lahat, meukarat geutanyoe até trok dalam alam barzakh, adak beumeuhai that tanyoe han tapeubuet. Ikheun lé ureuëng, "Hai, tanonton bola malam nyoe jak." Nyan takheun lé geutanyoe sabe muda-muda teuh. "Soe meu'en?" Malam nyoe nyang meu'en si Pulan ngon nanggroe puléh. Tatimang-timang lé keuneuk. Putra na manfaat meunyoe maté teuh bak tanonton bola keu geutanyoe pribadi. Awak meu'en teuh kai meu'en. Nyoe geutanyoe nyang nonton putra na manfaat. Hai lalée teuh, galak teuh, seunang teuh. Adakah kesenangan itu bisa mengamankan kamu di dalam alam barzakh? Oh, han. Singoh uroe kiamat ék meutamah toe deungon Allah ngon Rasulullah gara-gara tapeubuet nyan? Han. Meunyoe han, bék roh lôn. Kita akan sangat berani bersikap, adak hana saudara, hana kamoe ngon lôn, hana peue-peue. Lôn han kutem peubuet buet nyang buet nyan anco agama lôn. Nyang buet nyan jiôh lôn deungon Allah. Adak seunang that kapeugah ikah, lôn han kutem karena lôn agama Islam. Itulah orang Islam sejati. Berani tanyoe.